Tuchun zei hla thawngṭha ka chim hnga ngun lian no ka ti Jesuh ratnak kong ti Jesuh zei ruang ah hla rat ti misual kan caah ti zei ruang ah kan sualnak khamh awkah vancung khamh ngah lo maw ka ti le dai. Vancung in khamh ngah lo maw ti le a dai. Le cucaah tuchun caan ah hin Khrih kan zumh kan ṭanh bak kan dirpi bak sihmanhsehlaw a thar in ruat hna usih ka ti Jesuh zei ruang dah Jesuh vawlei ah hin minung sinak lak in a rat timi hi thawngṭha i hrawmṭi hna usih ti sawm kan duh hna. Luk thawngṭha chung kan chim lai. Luk a ngan 19 a hme pahra. Luk a ngan 19 a hme pahra. Jesuh nih a thawh i nihin ah hi inn ah khamhnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Zeicahtiah mi fapa cu zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah a ti. Zeicah mi fapa cu a tlaumi nih kawl awkah le khamh awkah a ra ti. Luk a ngan hlei nga mah hlan deuh vak te a chimmi cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngaihchih a herh lomi miding 99 hna nakin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung khua lunglawmhnak a um deuh tiah a ti. Ngaihchih ka herh lo tiah ai ruatmi minung 99 nakin aa ngaichihmi minung pakhat ruangah hin vancung innchungkhar hna chungah lawmhnak a um deuh a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. American ram hi million 328 kan um tiah kan chim lengmang la tu hi million 331 tina pahnih tina timi kan um. Cu chungah hin 2021 chung i a tlau a umnak kan hngal ti lo tiah report an pekmi hna hi million a million cu si lo tingruk minung tingruk an si. Minung tingruk he America ram ah an umnak an thei hna lo an tlau. California i kan hnu bik i an hmuhmi le bang ka cu sizung ah um le ID in thei lo le vulei cung pumpuluk ah an thanh le donghnak bik ah DNA AI nih a van kawl khawh ciammam le a DNA in a DNA test nakin Kawlram i kan nu le kan pa kan ca i kan cil le kan thet nak khan America nih thet ciami minung pawl vialte an va pehtonh le a rak chungkhar hringtu hna he tonnak naite khan an hmu ṭhan. Cu bantukin an tlau i America nih a tlaumi tingruk kum khat i tingruk chungah hin zakhat ah 85 he hmuh ṭhan lengmang an si. America nih cozah rianṭuannak thawng hin hmuh ṭhan lengmang an si i 2022 i a tlaumi report an pekmi chungin tinga le thongkul le thongkhat report an pek le tingli le thong sawmriat le thong nga he an hmuh ṭhan hna. Mi nih fale firpiakmi, kidnap tuahmi, lam a tlaumi, a phunphun ruangah minung hi an tlau le cucu an hmuh ṭhan cang hna le cu an hmuh ṭhanmi hna i atu tiang hmuh rih lomi case a tangmi ah hin thong sawmkua le thong thum le zasarih le hleiriat ni ni tiang ah hin palik nih an cazin an case an on ko nain hmuh khawh ti lo minung an um i hmuh cangmi chungah atu bak American ram ah thong sawmli le thong li hi a minung nung ti lo in a ruak in hmuh i haute chungkhar dah si ti hlat cuahmah mi hi tu hi thong sawmli le thong li an si. Vawlei cung i a fim bikmi American rammi amah ram chung minung hmanh hi a kawl i a hmuh khawh lomi minung tluk in vawlei cungah hin leihsa tlau khawh rak ram ah hin kan um. Le cu kawl timi lakah hin kawl phun hnih a um le mitlau kawl timi cu mi vialte nih bawm, khuami vialte nih bawm, palik vialte nih bawm, Federal Bureau Intelligence, Central Intelligence Agency kan timi CIA, FBI vialte an i bawm, palik vialte nih bawm i an kawlmi hna kha mah du in si loin mi ruangah a tlaumi pawl kha an si. A ruang tampi ruangah a tlaumi pawl kha an si i cozah bak nih minung nih fial na loin kawl bak mi lak i sau cem an kawlmi hi Anna Bomber Ted Kaczynski Kaczynski timi pa hi sau bik an kawl i thongkhat zakua sawmnga hrawnghrang te khan vanlawng ah siseh university sianginn ah siseh, mibu atu bantuk tonnak siseh, bom puah a rak thok hmasa bik tu pa a rak si ve i minung pathum a bom puahmi nan thi i minung 23 hriam an tong i hihi ralpi America dah kar lai ti an phang tuk i American ram pumpuluk nih an kawl le cu pa hmuhnak tikah kum 17 America in an ra. America nih misual kawlmi lak i a rau cemmi cu mah pa kawl hi si kum 17 si. Osama bin Laden 9/11 i a tuahmi pa vawlei cung i American a hua biktu le a ṭhawng bikmi pa an kawlnak han kum nga reng lo deuh an rau i Pakistan ah Navy ralkap minung 80 tluk nih an kulh i an va tlaih i an thah an tlaih kha kha cu hopo nih kan theih dihmi si. Osama bin Laden nakin man fak deuh i an kawlmi mithattu pa cu Martin Luther minak pa Memphis i zanriah ei an sawm lai i chukkai a hngawng i a kaptu pa James R. Ray timi pa kha si le mah pa hi kum khat hmanh rau lo te an hmuh ko nain hi pa an kawl ah America nih tangka tam bik an hman. Hi pa an tlaih khawhnak hnga ding caah an phalhmi tangka zong hi a sang bik a si i tuchun caan ah zeidah chim ka duh ti cu tlau na fanu te khi van tlauter hmanh na fapa te khi van tlauter hmanh cucu minung tlau bak khi seh a thi ti man khi zan zong nih kho la lo rawl zong nei kho bak la lo nan fale khi van i tlauter hmanh mu nan umnak khua man ah khin inn na cawk ah zan nazi pakua hnu ah na fanu amah lawng ai chaw i na hna ngamnak ding hmun lawng ah inn caw tinak ram ah khan kan um cucu minung le minung kan i tlau hmanh ah hin khuaruahhar si keimah hi rak ka zoh ko hmanh hi lamkam ah kan ṭhu sawh ko ning la ka thei lo mi nih cun chawnh ning zong nan ka ruat la lo mu cawr lei ah ka zoh mi nih a hrut mi nan ka rel la cakeh lei ah ka zoh mi nih a molh mi nan ka rel ko la nain ngun lian nu caah cun a pasal ka hei si ve tikah khan ti minute 30 hrawnghrang ka thawngpang theih lo ahcun lungre thei cu khakha minung ka man timi cu si midang ca cun zei na saisai lo na lai in man na va ngeih tuknak hmun a um i cucu minung le minung kan i pehtlaihnak kan man lawnglawng kha si rih i zeitluk in dah Bawipa ca na man fah timi hi hmasa bik i thei si ti chim ka duhmi si. Zeitluk in dah Bawipa ca na man fah amah mui loin sermi le amah he ai loin sermi na si caah hin na mui cu zei bantuk mui zong si ko selaw na tung a niam chan cu zei bantuk hmanh khi va si ko selaw thawte Bawipa i na hmur i a rawnmi na ngeih chung paohpaoh cu Pathian muisam na ken caah khan man a ngei taktakmi minung na si ti kha tuchun ah i thei ti chim hmasa bik ka duh. Cu a thawte cu Bawipa sin a rami si i phungchimtu 12 ah a umnak a pum he ṭhen a si tikah cun a sertu Pathian sinah a kal te lai timi kha kal lonak ding caah vawlei ah sualnak cu a tlung i cu sualnak ruang cun Pathian he kan i ṭhen i nangmah le keimah hi khamhnak ding caah nu le pa nih kan hman tawnmi Pathian nih buanchukcho na hman Sodom le Gomorrah mei na hman vawlei kan thiang kho lo caah amah nih a sermi minung a hngal biktu Pathian nih hin ka sian lo bikmi ka nunnak ka sian lo bikmi ka chungchuak ka fate ka pek tik lawnglawng ah hin hi minung na hi ka sinah ka kawh ṭhan khawh hna lai timi lam cu a donghnak bik le a hnu bik biakhiahnak a tuah i Fapa Jesuh Khrih cu hi vawlei a ratmi hi tuchun i kan lawmhmi Christmas a si caah tuchun i kan lawmhmi Christmas hi Bawipa lei in a rami vel a si caah nang le kei kan caah cun a man fawi tein co hmanh selaw tangka in kan cawk kho lomi a sunglawi bikmi a si ti kha biahmaiṭhi an van chim ka duh. Jesuh Khrih nih hi ka a rat tikah Luk a ngan 19 25 a ti rihmi cu zei si Luk a ngan 19 a hme para a ti rihmi cu mi fapa cu a tlaumi kawl awk le ka hmuh cang ti awk lawng kha si ti loin a hmuhmi a tlaumi kha a hmuh lawng si loin khamh awkah a ratu a si caah hin vawlei a rat hnawhchan hi pakhatnak ah ka zul u kawl pahnihnak ah khamh. Cucaah Jesuh Khrih vawlei i a rat hnawhchan cu kawl le khamh kha si. Hi Jesuh he pumpak in nai tong men ko la. Camping crusade thlarau a tlak tlak taktak nak zong khan na vai ciah men ko la. Khrihfabu Pathian nih a umpi tuk lio mi hna zong ah na vai pum men ko la. Thawngṭha chim zong hi na ngai zungzal men ko lai. Amah Jesuh he man in zan ah hin nan i ṭin rawl zong nan ei ṭi men ko lai. Zultu hna bantukin. Sihmanhsehlaw Jesuh khamhnak chung i kan luhnak hnga ding ah hin hmuh lawng in a za lo i hmuhmi nih keimah hi khamh ka hau ko timi keimah hi ngaihthiam ka hau ko timi lungput a ngei lomi 99 nakin aw keimah hi ngaihthiam haumi minung ka rak si ve ti ai hngalmi pakhat te cungah khan vancung innchungkhar ah lunglawmhnak um deuh te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pastor ka ṭuannak kum 20 le kum nga tlinnak bak si ve tu he. Zeitluk i mi nih nang ka thangṭhat lai, zeitluk i nang ka thangchiat zongah Bawipa nih kum 20 le kum nga ka nunnak ah zeidah a ṭuan timi vialte lak i a sunglawi bikmi cu keimah hi remh ka hau ti kai hngalh caan hi a si bik. Ka nunnak a thleng bik tu le ka nunnak lam a ka tluantertu bik zong hi aw keimah ruangah a si, keimah hi thlen ka hau ti ka hngalhmi ruangah a si bik. Cu ve bantuk cun dawtmi u le nau hna tu chun Christmas ah hin aw keimah hi cu zawn te ah cun ngaihthiam ka hau ve timi te na lawi si ahcun tutan Christmas in na caah sunglawi hrimhrim lai. Nangmah ca lawng a si ti lai lo, thilnu bantuk na pawngkam ah an karhter lai i na nun a thlum lai, na nun a ceu lai, na nun a al lai ti sawm kan duh na. Minung tampi cu ni ni chun caan ah thawngṭha kan ngai i kan sermi hna an tam tuk. Dawtnak kan ngeih caah si a ṭha. Palhnak kan hmuh tikah mawhchiat ding kan thei tuk. A ruang cu thil ṭha tampi kan hngalh caah a si. Hawinak in kan hmuhmi tampi caah a si. A ṭha. Minung tampi cu mi an palhmi kan hmuh khawh dih. A ruang cu mi ṭha tuk na rak si caah le hawinak in a fel deuh na rak si caah khan a ṭha. Sihmanhsehlaw zeiti dah kai rem la timi na hmuh ve ṭung rih lo a si si ahcun Christmas ah hin na caah zeidah ṭhannak le ṭhanghnak a um ve hnga ti hi ruat ve manh law Pathian bia bak nih 99 aw aw ti i a lenglei lawng a cuanmi nakin keimah te thlen ka hau ko ti ai hmumi pakhat caah hin vancung khua lawmhnak a um deuh a timi bia te hi na caah zeidah sullam ngeih ve hnga ti chim ka duh. Mibu kan si. Chungkhar ai tuai tammi zapi hngalh zong kan um. Hngalh ṭung lo i a rak i tuai deuhmi zong kan um. Makhan nanmah nih nan hngalh bik. Nangmah nangmah na nun zong ka check hmanh. Ka tlamtling na ti deuh caan le na sehermi tam deuh caan tin ai pai zungzal ko lai. Thaizing ah zei bantuk vawlei nih dah an den lai ti nai thei lai lo. Hi lio caan ah hin vulei ah cun tling khitkhet tein um hmanh law Bawipa he nai pehtlaihnak ah aw sermi ka si kei cu tlak ka si um sertu cu Pathian si mi cohlannak na ngeih rih lo a si si ahcun a sersiam cu na har bak ko lai. A sersiam cu na har lai pinah nangmah te cun zeitik hmanh nai ser kho theng ti men lai lo. Cucu a hmuh ca Pathian nih Bawi Jesuh Khrih cu a van thlah i a pawng bak i a ummi minung hna pawl nih khan nangmah hi na rianṭuan ning kan in rem lo tiah a doh lawng te an rak doh tikah aw a tlaumi hodah ka si ti nan i hngalh lo sual ah minung keimah serchommi minung hna hi atu an phun thum in nan tlau a ti. Pakhatnak cu tangka tlau in nan tlau ti. Thawngṭha kum 15 ka chim chungah hin nolh peng ko rak ka ti hna selaw ka duh bik mi le a chim i kai nuamh bik ding mi cu luk a ngan 15 hi si. A pahnihnak khoi le nai thim lan tiah cu mithiang pawl nih thil pahnih ka rak ka ken kai tenh thi maw nun dah nai thim deuh lai rak ka ti hna selaw nun ca har bak ko a ruang cu a hnahnawhtu a tam tuk. Sihmanhsehlaw ka nun ri ahcun ka pawngkam minung hna le zumtu hna caah lawmhnak ka chuahpi lai a ti caah nun kai thim lai timi he pahnihnak ah kai thim lai. Le tu chun ah luk a ngan hlei nga chungah tlau pakhatnak a chimmi cu phaisa tlau si. Reverend Ngun Lian nih Sia Thawng pastor kan ṭuan cio cio ko let phaisa tlau kong na chimmi te hi a ṭha tuk kei zong na ka thiam ve van ti. Cun Pahnihnak tlaumi cu tutlau ka chim khawh ve ka thiam ve ti. Cun teh a pathumnak fapa tlau kan chim khawh dih kan thiam dih ti. Asinain tutan kan sin i thawngṭha na phuanmi ah hin a tlau bak lomi tlaumi hmuh i ai lawm kho lomi fapa upa pa kong na kan chimhmi te hi kan rak herh tukmi thawngṭha si ti Reverend Ngun Lian cu thei lo na um theng la lo. Ka chim duhmi zei si? Tlau pathum a chimnak ah hin a fel bak, a ṭha bak, a thiam bak i zei paoh a fel man, a ṭhat man, a tingco cia cangmi fa upa pa kha um cu. A ca khan dantat ding zei um lo. A co ding zong a pa nih na ta viar dawh si cang cu nang cu. A fel tukmi na fa, a hngal tukmi na, a fim tukmi fa si, nawlzul tukmi pa na si ca na co viar ding lawng te si ko si na te na van chiat tuknak cu nai lawm khawh lomi si ti. Mi van lawmhpinak i nai lawmh khawh lomi te hi ahohmanh nih lakpiak awk ṭha lo. Sinain cucaah cun Jesuh a ra ṭhiṭhiam ti dawh chim cu. Lai phung chim ka hawile pawl hi an thiam tuk ka tluk hna lo. Ka tei cemnak hna cu Bible cacang chim i lih le lih chim ka hman ah ka tei cem. Reverend Lalpiak Lian nih Hakha HB phung na chim ah khan Laitlang ah cun hi tluk ṭhai cu an chim ti kho la lo ka ti le live ka van thlah la ka ti bak Bible cacang nai palh colh la ka mak ka ti. Kha ai palh ah ai palh lo bantuk te khin ka chim khawh dih cu kei cu. Kolos chung mi hna khe Efesa ngan paruk tangah khin ka khumh la ka chim ciam an i lawmh ning he mak ve ko. Akha phungchim ah cun ka tei cemnak cu Bible cacang a zawn lo pi chia i nal huahmah chim hi ka tei hna. Sinatein ka siarem ve lomi thawngṭha ka chim thawngṭha an chim i ka siarem lo ngaimi cu teh. Keimah zong ka chim sual ah cun kai theih lo le si men la. Bawi Jesuh Khrih hi misifak le misantlai lo le misual ti i kanmah i kan ruahmi hna caah khan a ra kan ruah. Kanmah nih kan ruahmi hna caah khan a ra tiah kan ruah. A si lo. Bawi Jesuh Khrih nih a kawlmi hna cu theih ko cu. Ngaihthiam hau ka si ve ko ti a hngalmi minung hna ca paoh ah khan a tlaumi hna a simi ca paoh ah khan ka ra ti le atu kanmah lak te zong hin thil ti kho deuh vakmi le a fim deuh vakmi le chawleh chawhrawl thiam deuh vakmi le khuakhan lairel a thiam deuh vakmi le mi pehtlaih a thiam deuh vakmi le hmailei kong khuakhan lio a thiam deuh vakmi nan um hrimhrim la kha kha Pathian thluachuah bak si cu. Fa upa bantuk khan nai rak co ciami na ngei tuk la zeitluk dah lunglawmh awk si si lo maw? Luk a ngan hlei kua khan minung pathum fanghra cio a pek hna le khual a tlawntak hna le fanghra a karhtertu pa cu khua pahra uk ding a pek ti. Fangkua a karhtertu pa kha khua pakua uk ding a pek le a karhter lomi pa cu a hong ra le bawi a bawipa sinah mikhep kha tuk na si a ti rih a karhter lo pinah khan ti. Nangmah cu mikhep kha tuk na si le na tuh lonak hmun ah khan thlaici khi zun nai tim le kan ṭih tuk le hmang lo te le choklet chorhol lo tein ka rak chia le a ning tein ka van kirpi ko ti. A kirpi mi lila zong cu tangka beng chungah chia lo piin Bawipa sin ah hmuh ko mi pi kha chia ti lo tein khoika dah chia kan thei lo. Va kal u la ai chiahnak khan va chut u ti. A ruang cu kha chaw kha mirum pa nih a pekmi chaw si ti. Mirum pa nih a pekmi chaw si lo va chut u law a kartertu pa kha khuahra uk ding in pin ah khan kha phar ra kha va pe chap u ti. Kha phar ra kha va pe chap u ti. Zeicah ti si ahcun a ti. Anih cu Bawipa sinin a hmuhmi kha a karhter lo pinah midang a karhter khomi hna kha upat le lawmh i tim loin karhtertu dingah chaw coihtu siangpahrang pa lila kha midepde tiah sual pawt tiang a thiammi pa si caah khan cu bantuk minung hna pawl thinlung ah hin Jesuh hmunhma ka ngeih lo caah ka ngaihthiam khawh lomi cu Jesuh nih nih nan sin i a rami a cohlang lomi kha phundang kan chim cun Thiang Thlarau a doh a timi cu zumh lo kha si i cu a zum lomi hna cu ka hmai ka man ratpi hna law that hna u tiah mah Bawipa nih cun a ti i ka um lo ka rei hi siangpahrang pa ka duh ti lo ti i a rak kan hnulei chittu pawl vialte zong kha va au hna law that dih hna u a ti ti. Le tuchun caan ah hin Bawi Jesuh Khrih a ratnak hi nangmah le keimah ṭhihpheih ding zong a si lo i a rat ṭhan te dingmi zong hi zumtu hna kan caah cun biaceih awk a si ti loin kan laksawng rak pek awk tu ah khan a ra dingmi si kha Bible ah fiang tein kan hmuh. Cucaah tlau phun thum ah hin kai tel ve ko ti a si ti lomi fapa tlau bantuk zong a tlau lomi tangka tlau bantuk zong a tlau lomi tu tlau bantuk in a tlau lomi na si si cun pakhat te na vau tangka tlau te a rak kir tikah ai lawmmi na si maw? Tutlau te hmuh a si tikah ai lawmmi na si maw? Fapa tlau pa a hong kir tikah khan a puai ah khan kal na huam ve maw? Naite Joshua van lawmhnak talk show kan tuah khan ka lung tak te bak ka chim cu Joshua van ai ṭhula ti khan tei seh tei hlah seh ti hi ka mihring sinak cun tei seh ti ka duh ko na te ka mi lo hring te nih khan hnahchuahnak ngei. Midang cu nan si bak la lo, kei cu hman tein kan chimh na. Mah khakha mirang holh cun conscious and unconscious mind an ti le mah te hngalh i kai a chuakmi hi kan i theihmi vial si. Natein kan i hngalh lo i kan pumpi rak uktu duhnak pi khi rak um rih. Keimah fa theng si lo, anih fa theng si lo, kamah fa te hna cung cing vun lian te hna ca si te si khawh lo ding van si tikah khan kan Khrihfabu rak si balmi koi biak te hna khan rak si ko lo hei ti mu, biak hmun sang te hna pawl ngan pipi pawl mu kan ka khin kan chim thiam lo, kan thluang kan ruah kan i hngal thiam lo na te khin lawmh khawh lo nun hi Satan nih kan chungah a chiah ve cu. Lawmh khawh lo nun hi Satan nih kan chungah a chiah ve. Cucaah cun Laimi mi tlawmte nih kanmah chungah hin tangka tlau i a tlau cangmi, zeihmanh a rel ti lomi a simi zong kha hmuh a si tik i ai lawm bikmi vancung innchungkhar member si hi Christmas cu si tiah tuchun ah chim ka duhmi si. Christmas cu tangka tlau te hmuh a si tikah hin ai lawm ṭi khomi, tutlau te hmuh a si tikah hin ai lawm ṭi khomi, fapa tla pa inn a kir tikah hin ai lawm khomi mifel pa, ai lawm khomi Pathian thei pa, ai lawm khomi cheuhra cheukhat pemi chungkhar, ai lawm khomi tlangrian ai thawhmi chungkhar vialte, ai lawm khomi hruaitu hlun vialte, ai lawm khomi experience a ngeimi vialte, ai lawm khomi thil theimi vialte kha a hru ti ka tlau ti hmanh ai hngal lomi phaisa fangkhat a si le a um lo, a umnak kan theih lo cun fangkhat cu a si peng ko na tein hman khawh si lo, a umnak hmun i um lo tik a tlau. Cu ve bantukin kan member hi pastor nih nan umnak kan in thei hna lo, upa nih nan umnak kan in thei hna lo, tangka bantukin a man cu nan ngei ko, kan in hmang hna lo. Tampi thaumi nan si. Nanmah tein nan tlaumi si lo, thaumi tampi nan um kha hna pawl i zaang kha hna pawl kha kan nih cun ai pe lo tuk la, ai zei lo tuk e tiah minung sinan kan ti tawn mi hna kha minung a si ve ca dong lai lo. Sihmanhsehlaw vancung in a rami Jesuh nih an ser hna. Vancung in a rami Jesuh nih an ser hna. Cu Jesuh nih nihin ni chun caan i an hmuh si ahcun, aw Bawipa kai lawm na ti ni kha khamh na co ni si ko. Bawipa kai lawm na ti ni te kha khamh na co ni si. Cu ve bantukin tu cu a or tuk, a ral a chia tuk. Atu lio hi tu lah maw ka si ka ti chel caan cun. Zan zan zong Sunday school nih ngun lian no thil hruk mi ṭha tuk an ti la, laksawng chocolate an pek le ka ei dih nawt ko cu i lai ah. Ma chocolate thuk kha ka ei dih nawt ka lawi la la rak tan ria cun ti he kai din ko la ma cun cookie ka hmuh paoh ka ei dih. A thlum mi ka hmuh paoh ka ei dih le tlawmte ka lu tin hei ti ka van i zam ka lungvut van mi ti ka thinphan ning hi nan thei lo le so. Pathian zong hi ka zum lo la ma ti awk tluk hin ka lungre ka thei. E CBC ram chungah ni thi e a ihnak an thaw an ti bak keimah ka si sual ve cang ngam ti bantuk khin. Tu cu kha nun ka si, a or taktak khi si, a duh taktak khi si, a lei le hram an i tlak ning hi zusa le chilam bantuk khi si. Tuzing voksa ei mi nan um cio dek mu, chungril le a thau le tit ai cawh nawn mi ci te tlawmpal le takbari tlawmpal van oi tahang sa nawn he van i din tluk hen tu cu a ka le hram ai tok ah cun zei khua man ruat kho ti lo. Sinain a phaknak hmun kha a hngalh deuh bal lomi, a ruah deuh balnak lonak hmun a van phak ahcun a thir bak na thir i a ai ah hin khoika hme cu aw cu lak le ai hnga ti awk tluk hin a ai hi thangmi saram si. A orlor tuk, a or la a taksa duhnak, a thilri duhnak la a chawva duhnak nih harnak zawn a phakpi tikah le kir amah ten thiam ṭung lo a lungre thei bikmi saram kha cu bantuk cun ka tuu pawl he nan tlau ve ti Jesuh nih. Cu chungah cun kanmah bu zong nan i tel kho men, khua zong nan i tel kho men. Sihmanhsehlaw kha hna pawl kha Bawi Jesuh Khrih nih cun a dawt tuk hna. Tlau thai hna hlah seh tiah kan duh tuk. Nai Delhi ah thawngṭha ka chimmi ka ruah ṭhan hi cu Pathian nih a ka pekmi si ko ti ka ruahmi cu minung tampi nih cun hi nan tuah kha kha nan tuah ti amin fang kheh khan an kan ti le a tuah balmi cu pastor kan si pek a kei na cu ka ngaih ah hin ka hna hi cher dih oh mi hi ka ti lungrethei khi a ka pek chin lamang lei that ko mi ning ti lawng khi tang chan nak he um sinatein Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu kan pekmi vawlei nun chung te hi sunglawi tuk in keimah thangṭhatnak ca i a sang bik van i Pathian thangṭhatnak ca i caan kan pek hna lio ah hin nan takpum hi damter thluahmah i zuam u ti hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ti hi zan khat ka sermon dam deuh i zuam hna usih. Khuaruahnak zong an zawt taktak khawh dawh si cu. Khuaruahnak zong zawt khawh si i nek neinak le nahchuahnak hna hi aw fial lomi rian ah cun rian har bik a si ti bang ka ruah. Kan tuar nan tuar cio mi si ko lo maw? Nahchuahnak le nek neihnak te hna ngeih ṭung kan duh ning i thil van can lo i rawl hna ei kho lo bantuk Hohe la bia kan i ruah ah nuam cem hnga ti he ti kan huat mi ai khat mi hi kawl ka ra theih mi hi tlawm ti lo mi lahkhah nan ka pek mi na nan ka pek lo mi rian ka ṭuan mi tam deuh makha nan si pah cio ca khan si kan si makha vialte hna nih kan kan pum hi a tuai tam a tuai tam mi kan thinlung a dam lo kan taksa dam ti lo ahcun Pathian thangṭhat mi cu van phan ti lo a kan dawntu thil tam tuk. Cucaah cun cu bantuk a tlaumi minung vialte hna zong kha dam deuh seh, a ke te a bei zongah khan a liang ah ai khin i a ke te damnak ding ah a peh. Zei ruangah a ke bei cangmi thlopnak cu a thar tu hring ko seh ti bal lo. Bawi Jesuh nih tu kawl ah khan a tlau lomi 99 kha cu a kal tak hna, a tlaumi pakhat te kha va kawl ti. Cu tlau te cu a thlop ti a ruang cu nung ve rih seh ti a duh. Ṭhang ve rih seh ti a duh. Theitlai ve rih seh ti a duh ruangah khan ni ni chun caan i Jesuh a rami nih hin nangmah rimrim in na sining hngalh dih bu tein na or la ka or he theih, na hak ko la ka hak ko he ta, na nek ngeih la ka nek ngeih he theih, kan i uah mi hrimhrim hi a theih dih. Cu bu te cun santlai tein Bawipa nih ka thangṭhat rih seh ti a kan kawl i hmuhmi le khamhmi kan si si cun a sunglawi tukmi Christmas tu chun hi si ti chim ka duh. Fapa tlau pa hi a pa chawva lak duh in a zam ti a minung tampi nih kan chim a man lo ka ti lo. Fapa tlau pa a kalnak cu a pa khuakhannak hi cu molh a si ti ruangah a tlaumi si. Hi pa ka pa khuakhan ning cu vawlei chuah chan um ti lo. Zing tuan te thawh zan cu ti hi tuah hi tuah ti a chang chang i zul peng hi ka ca ṭhatnak um ti lo. Kal ning lo keimah tein khua ka khang la kai nuam deuh lai a ti i zeitik ah dah cu pa cu Jesuh Khrih khamhnak he ai ton ti cun a ka pa na ti ning ka hmaan deuh ko. Pathian bia te he hmaan deuh ko. Vawlei hi an chim lengmang mi vialte nakin Pathian bia te he hmaan deuh ko. Cucaah ka kir lai ka pa na sin um ka si hmanh ah hin ka caah a him deuh. A hlan keimah kai tuak ning bantuk thil a rak kal lo ti a hngalh khawh hi hrin ṭhannak a co si. Cu lawmhnak timi cu mibu nih kan ton tikah cu lawmhnak cu mibu nih kan i hrawmh tikah ai lawm kho ve lomi a upa cu zei ruangah a si? A thinlung chungah Judah mi hna he a tahchunh hna i misual group phoihkhat Judah mi phoihkhat Bawi Jesuh Judah mi nih misual group an hmuhmi hna Bawi Jesuh Khrih nih Judah mi an hmuhmi hna fianternak hnga dingah a langhtermi si i hi ka i a ummi Judah mi nanmah pawl nih hin misual tiah nan ti i anih cu cu awk ai tlak anih cu cu awk ah ai tlak nan timi hna pawl rawl ka eipimi hna le ti ka dinpimi hna le nanmah tluk tein upatnak ka pek i ka cawisanmi hna hin i lawm u law cu ahcun vawlei ah hin nan caah zeizong vialte a tling lai a ti. Cucaah tuchun kan Christmas ah hin Bawipa sin a rami thluachuah hi kanmah lakin minung pakhat khat nih an co tikah ai lawmhpi kho taktakmi kan si khawh nakhnga keimah hi thi awkah ai tlak in Jesuh thawng khamhmi ka si ve ti hi kan zumhnak hrampi siseh ti hi a thar in nolhpi ṭhan kan duhmi hna a si. I tuak ve hmanh law a donghnak ah cun kei zong hi zawn te hin ngaihthiam ka hau ve na ti ah khan na nun kha Bawipa lei kap ah ai mer caan te kha si ve ko lai ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Thil dang vialte a tlamtling lo hmuh khawh hi ṭhancho si. Mi santlaih lonak hmuh khawh hi fel le thlarau mit au a si. Sihmanhsehlaw mah i lawmh khawh ve lo i an nun i hrawm khawh ve lo cu Satan rianṭuannak a si. Lawmhnak i hrawm khawh ve lo, mi an rak kir tik i i lawmh khawh ve lo le Bawipa nih mi a cawisan hna tik i lawmh khawh ve lo thilrit cu midang nih chan khawh a si ti lo. Mah te tu in Bawi Jesuh Khrih khamhnak vel chung tu ah luh ṭhan i mah te tu in Bawipa ngaihthiam hau ve mi ka si. Nunnak na ka pek ve rih ca kai lawm. Hi nunnak a ngeimi ca paoh ruahchannak a um. A tlai rih lomi thingkung zong kha zuah si rih ko seh, hmai kum ah cun a tlai te ko lai ti ruahchannak in zuahmi ah kan i tel ve mi hi a sunglawi tukmi si caah tutan kan Christmas thawngṭha nih hin 2026 kan kalnak ah vawlei i pumpak he kan i phurhmi thilrit vialte he rak kan chang selaw Bawipa pekmi ruahchannak he hmai ah kalṭi hna usih ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh.